الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагь буюрса, иншааллагь, бугюн насигьатым болажакъ адамланы юреклерини алышынмакълыгъыны гьакъында. Ай, адам оьзюню юрегин нечик сакълама герек? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасындан геле: عن أبي هريرة عبد الرحمن بن الصخري رضي الله عنه قال: قال رسول صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Сахр деген асгьабасы алып геле Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: гьакъ герти кюйде Аллагьу Таала къарамайдыр сизин санларыгъызгъа, ай, нечикдир, уллуму, бийикми, семизми, арыкъмы деп, санларыгъызгъа къарамайдыр Аллагьу Таала дей. ولا إلى صوركم, бетлеригизге де къарамайдыр Аллагьу Таала дей. ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Тек Аллагьу Таала къарайдыр сизин юреклеригизге ва не йимик амал этесиз сиз, шо амалларыгъызгъа къарайдыр Аллагьу Таала. Шу гьадисден не зат англайбыз, аявлу дин къардашлар? Барыбыз да биз межитге чыгъамысакъ яда уьйден бир ерге къуллукъгъа барамысакъ, арив жувунуп, бетибизни жувуп, чачларыбызны тарап, арив опуракълар гийип, оьзюбюз тыш яныбызгъа къарап чыгъабыз барыбыз да. Тек, аявлу дин къардашлар, барыбыз да хантавбуз оьзюбюзню ич яныбыздан. Ай, оьзюбюзню юреклерибизден хантавбуз. Юреклерибизге къасават басагъан амаллар этебиз. Шо саялы адам оьзю не йимик амаллар этме тийишли бола, не затлардан сакъланмагъа тийишли бола, шо юреги къасават басмас учун. Шону гьакъында айтажакъбыз бугюн, Аллагь буюрса. Юреклер, аявлу дин къардашлар, уьч тюрлю болады. Биринчи тюрлю юрек къалбун салим деп айтагъан саламатлы юрек. Саламатлы юрекни гьакъында эсгере туруп, Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ол къыямат гюн олай гюндюр, оьзюне пайда бермежек, оьзюню нече жыйгъан малы бар буса да, ولا بنون, оьзюню нече яшлары бар буса да, бай болсун, уллу болсун, шолар бири де пайда бермежек гюндюр шо дей. Ай, шолардан кёмек болмажакъ шо гюн, къыямат гюнню айта Аллагьу Таала. إلا من أتى الله بقلب سليم. Ол адамлардан къайры тюгюлсе, оьзю Аллагьу Таалагъа гелген саламатлы юрек булан, таза юрек булан. Саламатлы юрек деген зат не затдыр? Оьзю юрегин ихлас кюйде эте Аллагьгъа этеген ибадатын. Аллагьны бирлигин танглай. Намазын эринип къоймай эте намазын. Оразасын къыйынлыкъ тутмай къоймай, оразасын тута. Шо кюйню къызгъанмай, закатны бермей къоймай, закатын бере. Садагъа бере Аллагь учун. Муна шо салим деп айтагъан юрек шо юрекдир. Шо юрек, аявлу дин къардашлар. Мисал айтайым мен сизге, бу юрекге бир нече тюрлю затлар бардыр, юрекге асар этеген адамны. Эгер де биз шу эшикни ачсакъ, бу сагьат эшикден къырда ел бар буса, шуну ичине чанг гирип, насгъа тола шу ичи. Шо кюйню эшикни мисалында юрекге къасават басдырагъан эшик йимик затлар бардыр. Бириси де оланы гёз, адам гёзлерин сакълап болмай эди. Нечик? Гёз уьч тюрлю, дёрт тюрлю къараву бар гёзню. Бир затгъа къарай буса, ва Аллагьу Таала не арив яратгъан шу затны деп айтып, шону бир Аллагь яратгъан махлукъгъа бир макътавлар этип къарамакъ, шо бир ярыкъдыр юрекге. Муна шу пайдалы яны гёзню къарайгъан. Къалгъан уьч яны заралдыр, аявлу дин къардашлар. Не уьч яндыр о? Биринчиси, шагьватындан къарамакъ, бир ят тиштайпагъа. Ай, оьзюнге гьарам болгъан тиштайпагъа къарамакъ булан, гёзлеринг булан къарамакъ булан юрекге асар этеди. Ай, юрек къасават басады. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам кёп гьадислери бар, эсгерген, гьарам болады тиштайпагъа къарамакъ. Муна шондан сакъланма герек, шо юрекге къасават басагъан затдыр. Экинчи къарав, аявлу дин къардашлар, гёзлер булан къарайгъанда бир Аллагьу Таала яратгъан махлукъатгъа, о не арив болуп къалгъан бу деп, оьзюню шо, оьзю яратылгъан затны бир оьзюн оьр этмей. Аллагьу Тааланы оьр этмейсе, шо яратылгъан затны оьр этмей. Яда дюньяны малына гёзюн къаратмакъ. Ва не арив затды шу, магъа болгъан буса деп, муну шолай гёз къаратмакъ. Муну шо да яман къаравдур, аявлу дин къардашлар. Юрекге асар этедир шо да. Ай, Аллагьны оьр этмей, шо яратылгъан затны оьр этип къоябыз. Шондан сакъланмагъа тийишли бола. Уьчюнчю къаравда оьзюню бусурман агъасы болсун, бусурман иниси болсун, шону тюп этип оьзюнден къарамакъ. Ай, мен булай гючлюмен, бу менден булай осал яшай, яда буса мен байман, бу пакъыр, яда буса мени илмум бар башымда, муну илмусу да ёкъ, бу ичип юрюй, ашап-ичип этип юрюй, бу бир зат да тюгюл деп, муну тюп гёрмей. Муну шо къарамакъ да, шо кюйюне къарамакъ да ярамай. Ярай шону этеген шо амалына къарамакъ. Не яман амал этип тура шо деп. Шо адамгъа яман къарамакъ буса, аявлу дин къардашлар, ярамай. Неге, бир хикаятны айтып къояйым, Бану Исраиллерден эки абид, бир абид адам болгъан, эки адам болгъан эки тюрлю. Бириси Аллагьу Таалагъа нече йылланы узагъына къуллукъ этип тургъан. Гьатта къуллукъ этген, Аллагьу Таала оьзюню янындан муъжизат берген шогъар, оьзюню юрюгенде уьстюнден булутлар юрюй болгъан. Шогъар салкъынлыкъ этип. Экинчиси болгъан хата ишлер, аси ишлер эте болгъан, бек гюнагь ишлерде турагъан адам болгъан. Булар бир керен гетип барагъанда, бир орамдан, бир ерден гетип барагъанда, бири-бирине ёлугъуп къала булар. Бири-бирине ёлукъгъанда, о алим адам, оьзю Аллагьу Таала илму да берген, Аллагьу Таала булай муъжизат да берген, оьзюню уьстюнден булут юрюйген, къарамай шогъар буруп башын да, ва бу чу булай аси иш эте, Аллагьгъа гюнагь иш эте деп айтып, башын буруп къарамай гетген шогъар. Экинчиси буса, онча гюнагь ишлер этип турагъан, ва шу Аллагьу Тааланы янында шуну шулай даражасы да бар. Аллагьу Таала шуну тюз ёлгъа да онгаргъан, мен аси ишлер де этемен, гюнагь ишлер де этемен, сакъланмайман. Ва мен Аллагь, шу, уяламан шу адамдан деп, уялып шондан бетин буруп шогъар къарамагъан. Шо ерде шолар айрылгъанда, аявлу дин къардашлар, шо Аллагьу Таала оьзюню уьстюнде кёкде булут булан салкъынлыкъ этип турагъан шо булут, шо гюнагьлы адамны уьстюнден гетген. Гёремисиз, аявлу дин къардашлар? Шу бир гёзю булан яман къарамакъ булан бусурман агъасына, шо ерде шо бары да этген амаллары тайып, шосуна гетип къалгъан йимик болуп къала. Шо саялы шо гёз булан къарамакъдан сакъланмагъа герек бола, неге тюгюл эсе де юрекге асар этеген затдыр шо да. Аллагь сакъласын, шо кюйню, шо эсгерилген яман къаравдан, шо гёзлерибизни шо къаравдан болуп къалмакъдан Аллагь сакъласын. Бу биринчи юрекди, Аллагьу Таала Къуранда эсгерген, къалбун салим деп айтагъан. Экинчиси, гёзню гьакъында айтып тура. Биринчиси гёздю асар этеген зат юрекге. Экинчиси юрекге асар этеген зат къулакълар. Къулакъларындан тынгламакъ булан яман затлагъа, йырлар болсун, музыка болсун, не затгъа тынгламакъ булан биз юрекге асар этебиз. Аллагьу Таала унутдурагъан затлардыр шолар бары да. Яда бирев гъыйбат этип турагъанда, шогъар тынглап, ва тюз айта деп, шону гъыйбатына къол салмакъ. Муна шо къулакълардан шо асар этедир юрекге. Уьчюнчюсю де асар этеген зат юрекге тилдир, аявлу дин къардашлар. Тил булан кёп, кёп гюнагьлар бар. Гьатта гьарисини гьакъында эсгерип берсе, уллу насигьатлар болардай. Гъыйбат йимик, баш сёйлемек, ялгъан айтмакъ, нас сёзлер сёйлемек, кёп-кёп затлар бар тил булан этеген. Биз барыбыз да сакъланмайгъан шондан. Гъыйбат деген зат кёп юрюле бусурман адамланы арасында. О олтуруп ерде бирев ону башын сёйлей, биревсю ону башын сёйлей. Ону шондан сакъланмагъа герек бола, аявлу дин къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню Муаз деген асгьабасына, Муаз гелип тилегенде: «Я Аллагьны элчиси, магъа женнетге ювукъ элтип, жагьаннемден арек этеген амалны айтсанг ярамаймы?» — деп тилеген Пайхаммарыбызгъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар гёрсетген, айтгъан, намазынгны къыл деген, нече тюрлю затлар айтгъан, гьар ибадат этмеклени айта туруп, ахырда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Муазгъа айтгъан: «Фа ахаза би лисани». Пайхаммар айтгъан саллаллагьу алайгьи ва саллам: Мен шу бары да затны эсгерген чакъы затны, барин де къуршайгъан затны гьакъында айтайым сагъа, Муаз, деген. О заман Муаз асгьабасы айтгъан Пайхаммаргъа: «Айтсанг ярамаймы, гьей Аллагьны элчиси?» — деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тилинден тутду дей оьзюн. Оьзюн тилинден де тутуп айтды дей Муазгъа: «Куффа алайка гьаза. Муна шуну сен сакълап бол», — деп айтды дей. О заман Муаз асгьаба Пайхаммаргъа сорады: «Гьей Аллагьны элчиси, биз оьзюбюз сёйлейген затдан соралынажакъбызмы да къыямат гюн болгъанда?» О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Муазгъа айтды дей: «Сакилатка уммука. Ананг сенсиз къалгъыр», — деп. Бизде «ананг оьлгюр» деп айтагъан, бир арапларда айтагъан кюй: «Ананг сенсиз къалгъыр. Къыямат гюн болгъанда, — деп, — адамлар оьзлер бетлеринден сюйрелип, бурунларындан сюйрелип, къыямат гюн болгъанда жагьаннемге ташланажакъ чы да, шо тиллери саялы оьзлени, шо тиллери этген гюнагьлар саялы ташланажакъ чы да», — деп айтды дей Муазгъа. Гёремисиз, аявлу дин къардашлар, оьзюбюз тиллерибиз бизин бары да биз сакълап болмасакъ, бары да биз нече ибадат этип турсакъ да, барын да пуч этип, жагьаннемге тюшюп къалма болабыз шу тилибиз айтгъан сёзлер саялы. Неге? Тил юрекге асар бере. Юрекге асар бермек булан бизин юрегибизде иманыбыз кемий. Иман кемимек булан не бола? Эртен намазгъа турагъанда, я бираздан этип къояйым, я тёлеп этип къояйым деп тартыла намаз. Шу кюйде яссы намаз я къачан болар, ятып юхлап къаласан. Иман кемимек булан. Гёресиз, бары да юрекден башлана. Шу саялы барыбыз сакълама герекбиз оьзюбюзню юреклерибизни, Аллагьу Таала эсгергенде йимик, саламатлы юреклерден. Экинчи юрек, аявлу дин къардашлар, къалбул марид, адамны юреги оьзю аврувлу юрек деп айталар. Аврувлу юрек не юрекдир? Аврувлу юрек, о юрек оьзю Аллагьу Тааланы бирлигин танглай, Аллагьгъа ибадат эте, намазын да къыла, бары борчларын эте, тек шагьватын айтгъанын эте. Ай, оьзюню нафсыны зат эте. Ич дейми — иче, ва башгъа тюрлю гюнагьлар, зина эт дейми — эте, шоланы да эте, шуланы да эте. Шо юрек аврувлу юрекдир, аявлу дин къардашлар. Шо юрекни къолай этмек учун, аявлу дин къардашлар, зикр кёп этмек, Аллагьны кёп эсгерме герек бола. Къуран кёп охума герек бола. Шо юрекни къолай этмек учун. Уьчюнчю юрек де къалбул маййит, оьлген юрек. Ай, капирни юрегине оьлген юрек дей алимлер. Неге тюгюл эсе, Аллагьгъа инанмай, этеген бир садагъасы болса да, береген затын берсе, Аллагь учун деп бермей, оьзю бере. Не амал этемсе де, Аллагь учун деп этмей, оьзю бир маънасыз эте. Ону шо юрекге оьлген юрек дей. Аллагь сакъласын олай юрекден. Гьали Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гьадисин эсгерип къояйым. Шу затланы барын да къуршап, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо бизин юрегибиз саламатлы болмакъ учун нечик айтгъан бизге? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: Аллагьу Таала айтды дей: «Ман аада ли валиян факъад азантугьу бил гьарб». Ким мени досуму душман этип тутса, мен шогъар дав булан билдиремен деген Аллагьу Таала. «Ва ма такъарраба илайя ал-абд», магъа къул ювукъ болмас деген бир зат булан да, гьатта сюйкюмлю зат булан магъа, мен борч затланы этмек булан. Ва къулну магъа ювукъ болмакълыгъы токътамас деген, гьатта борч затларындан бирче сюннет затланы эте туруп. Гьатта шолай этгенде мен шону сюермен деген Аллагьу Таала. Эгер де мен о мени къулумну сюйсем, дей Аллагьу Таала, мен ону къулакълары болурман оьзю булан тынглайгъан, дей. Мен ону гёзлери болурман оьзю булан гёреген, дей Аллагьу Таала. Мен ону къолу болурман оьзю булан не амал этемсе ишлейген, оьзюню аякълары болурман оьзюн юрютеген, дей Аллагьу Таала. Эгер магъа бир затны бер деп тилесе, мен огъар берермен, дей Аллагьу Таала. Бир затдан сакъланса, я Аллагь, мени шу затдан сакъла деп, мен шону шу затдан сакъларман, дей Аллагьу Таала. Гьадисни маънасы нечикдир, аявлу дин къардашлар? Эгер де биз борч затланы да этип, борч затларындан бирче эринмей, сюннет затланы да этип болса, Аллагьу Таала айта: «Мен шо адамны сюермен», — дей. Аллагьу Таала сюймек, аявлу дин къардашлар, бек уллу рагьмат Аллагьны янында. Эгер мен шону сююп къойсам, дей Аллагьу Таала, мен ону гёзлери болман, оьзюмден гёреген деген маънасы, шо адам, дей Аллагьу Таала, мен сакъларман шону гёзлерин яман гьарам затлагъа къарамакъдан. Шо гьарам къаравлардан мен шону гёзюн сакъларман, дей Аллагьу Таала. Ва къулакъларын яман затлагъа тынгламакъдан сакъларман, дей Аллагьу Таала. Къоллары болажакъман деген маънасы, шону къолларын урламакъдан, гьарам ишни этмекден, биревге урмакъдан мен сакъларман, дей Аллагьу Таала. Юрюйген аякъларына юрюп, янгыз гьалал затлагъа юрюйген басывлардан, аякълардан этермен мен шону, дей Аллагьу Таала. Магъа не затны тилесе де, мен шогъар берермен, не затдан сакъланса да, шо затдан мен шону сакъларман, дей Аллагьу Таала. Аллагьу Тааланы янында уллу рагьмат тюгюлмю бизге, аявлу дин къардашлар? Аллагьу Таала оьзю, муна, Аллагьу Таала айта дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Токъташгъан гьадис болуп токътай, Бухари алып гелген. Гёремисиз, Аллагьу Тааланы янындан бизге нейин рагьмат бар, эгер биз борч затланы да этип, шону булан бирче сюннетлени де этмек булан. Шо юрегибизни къасават этеген къулакъ, гёз, къарамакъ, муна шо затланы биз сакълайбыз. Шо затланы сакъламакъ булан не бола? Юрегибиз саламатлы юреклерден бола. Аврувлу юреклерден сакъланып, салим деп айтагъан юреклерден. Аллагьу Таала чы айтып гетди. Саламатлы юреклер къыямат гюн болгъанда оьзлеге кёмек болажакъ мени янымдан. Дагъы юреклеге кёмек болмажакъ. Аллагьу Таала насип этсин барыбызгъа да къыямат гюн болгъанда, Аллагьу Таала Къуранда эсгергенде йимик, шо саламатлы юреклерден, таза юреклерден, янгыз бир Аллагь учун ибадат этип, Аллагьу Тааланы танглап, гьалалны этип, гьарамдан сакъланып юрюйген муъмин къуллардан болсун барыбызгъа да, я Рабби. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.